Juunip 5-ianni alaaluttuinneqqigaluarpunga. Taava Kernasigi sineriammi takkittut nunaqarfinni piniarneqarput, taava pilatsoortatta nuunneqapattannera pitsuliittugu uanga aamma nangaagaluarpunga Kangerlussuaq Alliancemut, kisianni Tigiaavit umiatsiaq aqquliittugu imaattoq aamma misilipparput Kangerlussuarmut umiatsiaannakkut tikitsinnaagalugu uttuinnaq. Aana Kangerlussuup ilualuttuaani qialuartaara kikkoqqortuuvoq, ornikkipput naalitsimaannartoq. Noah Maratsi Tasiilami ruujorilerisuusoq namminersortoq qavani Kangerlussuarmi Tasiilallu Ittoqqortoormiillu akornanniittumiittumi inuusoq inunngorfianut angalaqatigalugu. Angalanermi qilalugarniartarnerminik nannunniartarnerminillu oqaluttuarpoq. Uanilu angalanermi uumasunik tamakkunannga piniartoqanngilaq killilersugaammata. Noahli piniartuissuartut piniartarpoq. Aqqusaakkagut timiliaaminngaanniit Kangerlussuatsiaq qaninnertut eqqaariarikku, taava Kangerlussuatsiaaminngaanniit ikertuikaartaraartugu Tasiilaq aqqusaartarparput. Tasiilaminngaanniit Emili, taava kialermut appakaattarpugut tassani. Emilimmi tunngakkimartut qimatimaarput aqqulaa tivisinerani kiimut ortissagut aqqusaarniassagatta, taqquga kernimatsarpattaannginniassagatta. Taava kialerminngaanniit, kialermi aqqusaarparput aamma nunaqarfigummartut ilittaali savaqanertut. Taava kisianni qaqippiisinnaanngilarput tassani ingiittiluaajarmat sittaq. Kialerminngaanniit Noahliittuani aallaqqippugut. Timiliaaminngaanniit kialermut ajortagut 24 missaannaani. Piageqaagut imaalaajanngimmat. Soorunami takorloornaagaluarparput umiatsiakkut taqqanna tikitsinnaanerippput, kisianni mannginneq misiliivugut inunngorpiaq taava alakkartugu Kangerlussuaq. Aqqulaani aqqusaarparput aamma apulileeq taanna silasoorpi. Tassani manngileqqaarnermi aniissimalerpugut tassani. Aapinngatsiu. Kiangersaa. Ilissi. Ee. Asiimmisaarput pai. Akka! Taannaaliartili. Taanna Malursumut tiimiarnarpunga. Norniakkamut tiimiarnikuullunga aamma. Ee. Nulaankaanngortoq. Nulaasimaneq qiluussiortaanni. A? Eqqa. Taamanittut uanga, uagut, Paatsaarikku, Ujuaagaarikku, pingasuut taamani tassani itteqartala. Agu tattui taatni siartersiat tamatta. Ana. Uagut tiigipput taanna taamani pingasuutulattua. Suuga. Aningappi. Taaningappi. Qilitsi. Tuttugu peertartiai. Apulilerminngaanniit taava Kangerlussuarmut pulavugut nunaqarfittaani eertaannartita. Maanna apulilerminngaanniit Kangerlussualialerpugut. Kangerlussuarmi pulaalertigut pulaaleraangama inunngorpiginikuugakkit artaanni malinnartittuaannarigakku kiseruunni tamatta aappalaartulissuunga. Ja. Taava ilimmut ataqqitsaariarpunga. Inunngorpigaanni nunaqarpilaat ilisinnaavara tamaanngaanniit. Aappanna paunittuaaniippoq inunngorpiga. Tappavani toornitsinni. Tamaani inunngorpunga kisianni ittikuuvoq toqqaviat ertiginnaarsimavoq. Manngiaarsimavoq, tuusinaaruussuarsimavoq taqqannap mannginnera. Aamma Kangerlussuarmi pulaagatta misiuarput kangertit tamarmik tikeraanngitsut. Soorlu kangikai kangertivat, qaqortugai kangertivat, tamakkua tikeraanngitsut imaqqitsuinnaapput. Aamma qulaanit soorlu kialermiileratta tamakkua aqqusaalaartakkagut kangerterujuit aamma tikeraanngitsut tamarmik. Taava nunalaaniittut apulilaaniittut nanittumeqartarput kisianni nunalaani takusinngiluuttuunniit. Nuaali qaatsangakkaani nualimut tikikkatta nukkut. Tassani ittaajulitsiaani pingajoqattagivarput. Siai sukkanarniinnaani. Taqqavani qialikkat piniartiilarparput soorlu piniarnermut, piniarnittuaani eqqissitut piniartarparput saqqisikkut naaliagalugu taava kernasunik toquttarparput. Tassani uani qamalerpugut Kangerlussuup iliuuluttuaani uani nuliarmi taalarparput. Pileraajagaangatta taava akkortaraangaatsigu neraat ilalerparput panertattugu. Tamaani nunukkaatsiaannaq qaani peqqikkaarami panertarpoq. Silanngitittugu uttummartut. Naneqarpoq aamma naneqakkaajuvoq, aqqulaaq naneqakkaajuvoq. Miau. Miau. Miau, miau. Miau, miau. Nanni toornasigittut soorlu kittulersorneqanngimmata naapilagut tamangajaasa pilaalerparput. Soorunami ilaa aamma iligiinnartarparput pilagut apeqqulaartugut immaqa asiilitsinissaq kajimiinngilarput. Kitteqartartarpagut pilagut. Aana nuaaliatortiani qammavitsinni tigitseq naneq. Qimaalitaajaranngippoq taamani pilatsaqaajanginnatta kittulersugaani aattartimmat. Taamani qimaalittarparput. Nannittumaannulaat. Nannittumaannulaat. Aqqulaani nannittumaani tagiagaangatta taava soorlu apulerakkaarami nannittumaani tagiagaangatta tumiat malinnaat piiaartartarput sumeertanertik. Aamma ukiut tigivat annertaruutsui naammattuukkagut aamma nanerarialaartarput. Tamakkua nannippiilarnikuuarput soorunalimi. Miau, miau, miau. Taqua piniartartalermata, angattaleraalilermata poortuleeqqani termiligaaminngaanniit ilaalalerpakka qialikkiaalit piniartartut mannginninerani piniartarpiilarpaat taqqanna piniagassaqakkaajunnerani. Nanneq qialikkatti puileqakkaarujussuuvoq aamma. Sutermi taquartaqqaaleratta juulip naanerata missaani taquaalerpugut sigorsuit apeqqulaaluttugut. Taava angiutissaalilerparput tigit qanoq iserneranni Kangerlussuarmut tikitsinnaanersugut, tikitsinnaaneq pitsattattuaani ulaqqilerparput. Tamaanngaanniit aatsagaanissagut. Taava ilaanni Kangerlussuup paajani imaqqitsitsiilarput pulasinnaarigaangatta. Alaasiaq Kangerlussuup paajaniilertila pilagaqarmersimala Kangerlussuup ilualuttuaani aatsarpugut, ilualuttuaani imartaraarmat. Taava qatsersimaarnartoq sunaarpa taava kialaaninngaanniit sigorsuit ilimmut pulaajartila avalarnaluttuaasiit tulattaraarsimapput mattuttula. Taava ilimmut pulaniarneraat avammukaqqikkaluartila mattussaasimalugu. Taava tassani tigit ajunaariartippaaligi poortuleeqqat tattimat. Tattimaagunarput eqqaamavakka. Ilaa puluttulit tigit qaani qatsigartilu poortuleeqqat. Taquartaleramali piniartalerakku qialikkat tigiittalaalertakkakka soorlu niilassat aamma qanoq isertugut ilikkagaqartarsimavakka asiittaanngitsiilut aamma niigimiartiilut. Taava uanga ileqqiilernikuuara tamatta qialuaajaraarama mattataa saleqqissaartugu. Neraa Kangerlussuarmi pilerarni tamangajaasa neraa tilaluaannarparput. Kangerlussuarmi Tasiilaliaqqinnermi silagissioqqippugut naak aqqutaani pujorsiulaartaraluarluta. Aqqutaani Noah oqaluttuassaqarpoq. Qaqortagauna kialaaluttuaasiit apulilaasiit tumeraarmat aqqusaaripput. Poortuleeqqammerteraarmat liaqalaa oqaluttuanigaarmat taava uagut kialaaluttuaasiit qariartortugut. Paartilaatta qammut majuartugut qernisiaannartila. Taanna ilaa ortu kiinterpaartaatuni malikkaaligi aataasiartoq taanna. Taava qaaluttuaanitta pinnga ujaattugai taanna tigilertugu. Sunaarpa oqqutsinninngaanniit naneq tattut tuitsinni qimaalitsimagai. Taanna ujaattugai saneqqulertugu iaqaligoqattagiarama. Aana nanertuugainga tigilikairaa. Ua qanoq takeqqaarusukkiga taki alakkaajarpara tigiligiittartoq. Qernisiaannartuni. Quileqqinaraa. Alaatikki qimaalugu. Taava angattalittatuaani. Kiilerilitta taakku oqqutsinninngaanniit alakkaali. Tumiu. Aqquliumiilaa aliornaarsaartima attortarpiuk. angimiinaartartimaagaluaraa eertimavaatiinni taava apanniu kaavittaannartartimapput tegnefilmisut ersinarniinnaannginnami. Ataatsikkut timikaartersimavoq nalikkaat oqqupissimapput. Attortuniinnatta nuuppa kaavittaannartarparput. Niu kaavittaannartarput. Ilaa qammut taanna qammukajaakki qaqilertik taava tikikkipput malikkaaligi aataasiartortagu. Qaqinaartaarututtoq aataasiaannartaarnaartaaraluunga ajornartoq. Aatsaat partilaoqarama tikilikaeqaarngilaa. Aatsaat taanna tunniukkaa. Tiingaluartugu tuaatsaattuali kerlalluuttoq taanna aataammi artaaqqikkaanga. Artaaqqiarma tattuna innartaajuasigammu tasuaavammu pitsippunga ersinarnigaani naqqapulilaqarama ajunngitsoq. Taanna qaqinaartaartoq qulaaliinnartugu. Ajunngilaq pitsippunga naqqa apulilaqariarmat ajunngitsoq taava qulaaninngaanniit ammut pitsiinnarpunga. Taamani annilaangaruutsuarartut kernassigitsoorunami aasiit ittaaleruutsuarpugut. Taava kernassigit taalalerparput taanna nalikkaaqarpianngitsoq. Ingattammik pilaqartoqariaraangat aamma taava qiimmaruutsuartartut piniarartartimalik kajuminnartukkaruutsuaq. Aatsaat titsiartut amertaleraamma. Puernaarnartartut. Mannginnermi tamaavaalarput ingattami uppaqqialuaannaat piniarnaartaartugut Kangerlussuarmut. Qanoq aqulaa naneqartunerani taamanikkut ilaa avaquliinnartarparput tigeertunerani timaalattuaa. Alaasiaq avalernasigeertilagaasiit Kangerlussuup tuaanikarpugut uttut tamaat. Timmeertagu avassisimaniinnatsinni tigeq avaquliinnaajaatigit. Taava ilaanni taanna Kangerlussualialarpugut. Tiginaarnartorsiorujussuugaangatta avaquliinnartugut. Taava tigiikkaajoriaraangat ilaanni qanoq tamaavaalartugut ilaanni uttuartaqartut ilaanni sapaatip-akunnernartarparput Kangerlussuarmut tiginnaartaarneq. Taava avalernasigit piagitsiilartoq. Tigeq avaquliinnartugut. Kisianni keratta aamma aliikkulaapput nappaaliliit. Taakkua pitsanganaamisaaraluarput iaqalitta angalaqalitta sanitsiaqqitsaarasigut umiatsiaat tinngilaaginnartugut puimmat angakattattuagai nappaalili. Uangi maskiinava tinngiluaannartugut aamma naqqattigeertaruk. Taanna naqquleqqinaqaaq. Tornasigit taaminna naammattoortinneqartugut nunap tuaaniittutut kisianni tamatta nappaalili qatsi uppaq qulingajaagimavai. Ilaa miikkaajoqqitsigai. Ilaa angakkaajattuagai. Napparuleqqortukkaaruutsui. Saqqiisortaaramali tamakkua piniartaleramali tamakkua toquliisimavakka taava saqqiisortaariaama taqqua piniartartunut ilaalartua saqqinnatsartarpara, tuisaqaliittugu. Taava piniartartut tamakkua qialuarniartartut ilaalartugu qanoq piniartarnera. Taama ilaala naqqittarpaannga, soorlu kukkutsilinnut. Taava tuisarpara nammineq taaminna qialuarniarneq. Suit tungakkaajuminnakkaaruussuapput piniagassat taakkua qialikkat uninngaannartarneranni soorlu putsinnartilit. Ukiut kiitit tallimat missaat qialikkat takkuttartut suli amertartiartuinnarput Tasiilap qaani. Taamaammat ilaa tamakkua soorlu angattaleqartut pilaraqattaartalerput tamaani. Soorunami taamaappiarneq ajoragaluarput. Taava tamatta soorlu angattaleqartut amerlaniit qialuartertalernikuupput piniagassat taakku amerlatsinninnaanni kialaaniittut suneqarpiassaartulit. Taakkua soorlu iligiinnartarnerat nunaqqalaasuninngaanniit aamma kajumiunneqarpiassanngilaq, soorlu niilassat peqqinnartuupput aamma soorlu nattuutersiornermi niineqakkajukkaajupput. Nunaqarfiit tallimaapput Tasiilami aamma ittoqarfimminngaanniit piniartoqalaartuni pilassanut nuuttarnerat soorlu nunaqqalaasut tamarmik kipiluttunagivaat. Suliuakka Maqatsikkormiit, Maqikkormiit aamma. Alaalaga Mariu Janus Maqi. Taava anaanaga Miikkaajungamali toqunikuuvoq kisianni iisimarpunga aanaannut, aanaannuuttua, aanaama peqortippaanga. Anaanasut kisianni iliuaga taanna aanaanga. Maqatsikkut kialermi nunaqarsimapput aamma soorunami taamani. Taama taakkua nunaqarfiit ilittaalik Savannatut avalernaniipput immikkoortoq tassani anisertarsimavoq. Nunaqarsimavoq aamma tassani Maqatsi. Taanna silaannakkut timmisinnaalluni angakkeq. Aatsaannguaq kuujoruut tusarsaalernikuu soorlu inngertartoq aamma immiuttinnikuuvoq. Taanna Maqatsi peqortarsimalaa aatsaannguaq kuujoruut Maqatsi. Taqquartaleratta soorlu misiilalugu kajuminnakkaaruussaaq misiilaqartarpugut taqquarnerni soorlu silagittuttugu eertani taanna nalaani nannittoqaajaraangat tikitsimaannaleraangat qialuartoqaqqiaraangat kisianni tamaat kajuminnakkaagunartarpoq iivi qiimmattulik nuannaartulik aamma ittarnissaq qanikkaagunartarpoq aliikkuleqalugit tamaqqissaata piileeraangatta. Qiimmaruussuartarpoq soorlu kiimmut tikinissami ilaquttami pissaqartitsilertuni tamakkuaninnga pingaaruleqartuni soorlu nanninneraanni mattanni panertuni aamma kajuminnartuni oqaluttuassani peqartuni taqquartulertarpoq. Sapilerpissama tuaani taqquaatsaagimaarpunga. Sapialerikku taqquaq unikkimaarpunga. Sapinngipikkut soorunami taqquaq tuaanassuuga aamma nuna kajumiuara tikinissaa.